ساتدو بسم الله ونشهد الصالحين جميع العلماء العاملين والفقهاء محدثين وقراء مفسرين وسادة الصوفية المحققين والأولياء أجمعين خصوصا أرواح سيدنا حسن البصري وجنيد بغداد الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني الشيخ محمد رشاد بن عبد الله كلام فعل البنجري الشيخ كشف أنور بن هاجي اسماعيل البنجري شيخنا ربي الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف هذا الكتاب أن الله تغشاهم برحمة المغفرة يعلي درجات في الجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين الدنيا والآخرة وبنية أن الله يرزقنا وأهل بجميع توبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة حسن خاتمة عند الموت في خير في العافية وعلى هذه النيات وعلى صف صالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Halaman 47 di atas. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Ketujuh sujud. Jadi rukun sembahyang yang ketujuh adalah sujud. Sujud yaitu meletakkan 7 anggota tubuh ke lantai. Anggaplah lantai ya kan, atau sejadah kah? Lah 7 anggota tadi yaitu 1 dahi, 2, 3 telapak tangan, 4, 5 lutut, ya kan, 6, 7 ujung kaki. Nah itu 7 itu anggota 7 ngarannya. Di anggota 7 tadi yang wajib jangan tahalang apapun hanya 1, yaitu dahi. Ini dahi ini nah. Mana itu dahi? Nih nang ada pindah bedugul nih nah. Lah mata hagi nih nah. Ini dahi ngarannya. Lah di atas mata, di atas alis nih, ya kan? Di atas alis nih nah, sedikit ke sini di tengah-tengah. Nah ini dahi. Lah, awan di sini sulah ngarannya. Nah, di sini nih dahi nah. Nah ini nih dahi. Nah ini nang wajib jangan tahalang apapun dengan benda yang ikut bergerak ketika kita sholat. Contohnya mukena. Mukena itu kan 4 bergerak kalau pian bergerak tuh nah. Nah itu jangan sampai menghalangi dahi tadi menyentuh pasahapan atau lantai, ya kan, atau sejadah. Saumpama buhan pian pakai mukena nang babalahan tuh nah, nang bepanggalan, nah bepanggalan. Lalu tahunjur tahurai badahulu tasujuti mukananya tadi. Nah itu berarti menghalang dahi menyentuh pasujudan kada sah. Ya kalau lah. Makanya mun anu disisihakan pon tangan tertutup.
Tangan kalau maksudnya karena mukena tadi nggak. Oh, ini ulun jelaskan dahi dulu lah. Hadangin dulu. Wah, kada apa katanya nih? Kada sabar lagi biniannya. Hadangin dulu. Dahi dulu tentukan dulu nah. Tadi anggota 7 lah. Nah, anggota 7 ini ulun jelaskan ulang satu-satu. Nah. Ulun jelaskan satu-satu ulang. Jadi dahi dulu lah. Nah, dahi ini wajib jangan terhalang apapun dengan benda yang ikut bergerak. Jadi termasuk benda yang menghalang adalah benda yang bergerak. Ketika kita bergerak, amun kada umpat bergerak itu bukan penghalang. Misalnya kalau pangpian BIC ini misalnya nih andak baduhulu sini. Nah, ini pasapan sini, lalu pian andak ini sini. Lah, apakah ini termasuk benda penghalang? Kada, karena kada umpat bergerak. Benda penghalang itu apabila umpat bergerak inya. Namun lakian kopiah misalnya, nah taka ini nah, atau rambut sing panjangan hendak sujud tertutup dahinya, nah itu kada sah juga. Nah itu. Nah jadi jelaslah untuk dahi dulu lah. Dahi artinya jangan sampai terhalang oleh benda yang ikut bergerak, ya kan? Sudah. Dua tangan. Nah, untuk dua tangan sunat jangan terhalang. Nah, jadi hukum dua tangan ini sunat. Jadi bagusnya jangan terhalang juga. Amun tadahulu mukana besasar ya, bapak ngaranya tah? Disuruh supakan nih supaya langsung kenalan lantai, tapi hukumnya sunat. Seandainya terhalang juga sahkah kadang sembahyangnya? Sah, karena sunat. Berarti hanya kurang pahala aja. Nah jadi itu lah, ini yang batin ini lah. Nah ini tabuka pengguru jar ini jarna tabuka ini kada termasuk aurat, ialah aurat pian dua telapak tangan, zohir batin. Zohir di mukanya, batinnya di dalam. Seandainya berbukaan jaka ini boleh, asal jangan sampai lewat nih buku tangan nih nah sampai buku tangan nih nah sampai sini aja. Coba lihat orang Arab tuh sembahyang adalah bawa mukananya kededalo bajunya tuh langsung jadi mukena langsung aja nangka ini data bukan boleh, ini bukan aurat, ya kan, bukan aurat zohir dan batin. Zohir batin ini telapak tangan dalam ngarannya. Nah jadi ini kada wajib kalau pang harus tutup long mukana kita rancak itu lah kada mesti, boleh aja terbuka, tapi jangan anunya kegonolan luangnya pulang kelihatan sampai ke sini nah ini kada sah nih auratnya dan jadi harus press kayak ini kalau memang yang sampai sini tertutup. Tapi kan namun pian yang pakai yang cincinan tuh ya Allah, insyaallah tak tutup aja sampai sini ya Allah nah sampai sini nih. Nah jadi nang kaitan nah jadi untuk telapak tangan ketika sujud sunat jangan terhalang apapun yang ikut bergerak seperti mukena tadi. Jadi bersusup kenakan di sajadah tadi lah. Nah anggota yang sisanya itu kan jadi masalah, apalagi lutut bahar lopian kayak itu loh karena mungkin loh karena menjadi masalah, betis kada jadi masalah. Jadi 3 itu aja, dahi lawan telapak itu aja tapi nang ingatakan nang wajibnya tadi dahi itu nang dihatiakan, ya kan, masa telapak ini menambah-nambah pahala aja lagi lah. Nah sudah, itu masalah syaratnya atau rukunnya tadi. Nah lalu caranya pulang, ya kan, sujud itu dari itidal lalu sujud, ya Allah. Nah jadi caranya itu ada 2 caranya. Nabi dari anum, karena sidin anum gagah lah, maka sidin mendahuluakan lutut baru tangan. Jadi hadisnya tuh ada 2, ya kan. Nah waktu masih anum sidin ketika sujud itu berdahulu lutut, contoh kayak ini, ya kan.
Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Sujud lo, Allah, lutut dulu, anyar tangan, lalu, nah dahi. Nah itu waktu anum sidin, ta'anum. Nah waktu tuha mungkin berarti sidin ada masalah. Nah maka sidin berubah. Tadahulu tangan, Allah. Nah anyar ini boleh aja keduanya. Jadi siapa yang mengaku Tuhan, ayo kayak itu. Kisahnya, maksudnya tuh kada jadi masalah ini jangan dipermasalahkan. Karena nang kayak unta meruku jangan kada, itu bujur aja semuaan. Sahaja, ya kalau lah sahaja nang salah tuh nang kada sembahyang. Nang kayak itu. Jadi boleh aja terserah keadaan kita kayak apa. Kalau sehat lutut berdahulu, kalau ada masalah boleh tangan berdahulu, ya kan, boleh aja keduanya kan. Jadi kalau yang anu normal ya kan langsung Allahu Akbar. Nah kayak itu. Nah lalu mandak tangan ini di mana bahu kita, di situ tangan kita bandak. Nah bahu kita mana, nah sini kalau, nah di situ. Kalau bebinian, pian dimasukkan anunya nih, sikunya. Terserah aja, hendak beandah di paha, kata terserah aja. Allahu Akbar. Nah, boleh kayak itu. Amun lakian, bebuka. Allahu Akbar. Ulun ada melihat guru aja, nah orang kayak ini, nah manukan muha kayak itu, nah. Nah, ulun kada tahu itu. Amun guru ulun melajari di mana bahu kita. Nih apa namanya? Bahu kalau pundak lutut kaki, pundak. Pundak lutut kaki. Nah, di mana pundak kita, di situ tangan kita. Nah, Allahu Akbar. Lah, kan amun ada melihat juga Allahu Akbar. Ada kayak itu melihat. Terserah aja, asal ada gurunya terserah. Mau nulu kada dilajarin kayak itu, ya kan. Nah supaya tahu aja tah. Cuma masalah ma'andak ini hukum kasunatan. Sunat kan wajibnya itu sudah diterangkan tadi, nang pokoknya anggota tujuhnya pas sudah. Masalah ma'andaknya aja lagi, ya kan. Sahaja mau hendak ka ini. Cuma caranya aja tadi. Siapa nang melajari itu aja lagi kayak itu, nah. Siapa nang melajari aja lagi. Anda, jadi ma'andaknya tadi di mana, pundak di situ tangan kita. Nah masalah sikunya aja lagi, binian pian masukkan ke dalam, ya lah angka itu Allahu Akbar. Nah kalau nangka ini makruh hukumnya, ada orang kayak Allahu Akbar aja. Nah ini sampai siku tak andak di lantai, hukumnya makruh. Sahaja pang, ini asal jangan bakantut ya, lain pulang kisahnya. Dan makruh kalau ini sampai anu semuaan. Nah sujud kayak itu. Apalagi pembahasan sujud nih, untuk sujud dulu nah. Langsung tutup. Bergerak itu boleh dalam sholat asal jangan 3 kali berturut-turut. Jadi sesuatu yang terbuka aurat itu cepat aja kita nutup. Lah, amun diliatakan justru salah. Masalahnya bergerak boleh lah jar. Jangan bergerak berjalan jagin boleh sembahyang asal caranya pas. Misal sab nih nah di muka anu kosong, boleh kada yang di belakang muka maju ke muka? Boleh. Jangankan bergerak berjalan aja boleh, tapi caranya jangan 3 kali berturut. Jadi 1, 2, nah jadi tangan tadi, nah misalnya lah terbuka, tutup kayak itu, nah sudah, nah kan ada apa, bergerak aja. Iya, perenya pindah banyak terbuka pulang, begana dulu, nah kayak robot tuh nah. Jadi gerak sembahyang supaya jangan batal tuh nah kayak robot bang, itu gitu nah. Supaya jangan dihitung 3 kali berturut-turutnya, yang batal bergerak tuh 3 kali berturut-turut. Nah gerak itu pulang dihitung apabila siku 4 bergerak. Siku nang bergeraknya, nih bergerak siku. Amun sikunya kada bergerak tuh kada dihitung. Kalau pangpin getal bener nah, itu nah.
Oh. Ini dihitung 100 kali nih. Tapi ini kada bergerak, kada dihitung, hanya satu tadi aja. Lah. Jakarta. Hah? Nah, 12 82. Nah, jadi siku hitungannya lah. Siku hitungannya. Nah, lalu pulang hitungan bergerak itu dalam satu, maksudnya kayak ini, hitung bergerak tuh kayak ini nah, misalnya 1 2 tuh, karena hendak bergerak pulang itu hitung 1 pulang 1 2, jangan memaham kayak ini nah lah 1 2 bah bisa menjatahku ini bergerak. Kada kayak itu ya kan, hitungan itu dari awalnya dihitung, jangan langsung 3 kali kayak itu nah. 1 2 3, nah itu nang batal langsung ya, karena hitungan 3 tuh kayak itu, atau cara menghitungnya dalam bergerak tuh nah. Lah apabila ikut bergerak tangan siku, dan kalau salah batis ikut bergerak nih apa ngarannya nih, lutut lah ikut bergerak, nah itu tak hitung bergerak juga masalah batisnya. Nah sudah sujud tadi lah. Apalagi pembahasan sujud ya? Sujud. Andakan batis. Nah, andakan batis. Iya, andakan batis itu standar aja, seapa paha kita, seitu kayak itu nah. Ya kan? Seapa paha kita nah ini pulang lah, jangan berawang-awang kayak itulah. Makanya tadi harus harus kena lantai tadi. Ya kan? Jangan nama awang-awang kayak itu nah. Nah, ada boleh? Harus kenakan kayak itu nah. Ya kan, harus tekan kayak itu lah guru. Mun kawa, mun kada kawa biar ya ujungnya. Asal ada tuh. Asal ada. Ini ada juga orang rastong ya lo. Oh, kada kali karasi. Sakit bener. Asal kena aja. Asal kena, jangan tarabang kayak itu nah. Nah lah. Jadi itu yang dihati-akan benar anggota tuh 7. Ketika sujud anggota 7 tuh yang dihati-akan. Sebut lawan 1 yang wajib terbuka jangan halang-halang dahi. Nah itu jadi dihati-akan benar tuh. Nah sudah. Nah karena kesunatannya kan sujud membaca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, maha suci Tuhanku yang tinggi, wa bihamdih, dan pujian kepadanya. Dan sambil diresap-resapi artinya itu nah makanya sujud lah. Jadi istilahnya lah apa ngarannya lah, yang paling dekat seseorang hamba itu kepada Allah ketika sujud. Nah, itu hadisnya kayak itu ya Allah lah. Jadi artinya dalam sholat itu nang dihati-akan tuh padahal sujud itu nah untuk takarrub kepada Allahnya tuh waktu sujud itu, padahal nang sebujurannya toh zohir batin kita di hati kita tuh nah penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dari gerakan kita dasar bujur penghambaan ya Allah. Anggota tubuh kita yang paling kita hormati dan muliakan kepala ini kita andak di tempat yang paling di bawah ya Allah kan, kita andak, sedangkan pantat kita di situ tempat kotoran kita tinggiakan daripada kepala kita. Nah ini adalah hakikat daripada penghinaan diri atau penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dihayati. Nah harus dihayati bujur ketika sujud itu. Zohirnya syariatnya nangka itu, hakikatnya di hati kita nih. Makanya sambil bacaan Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, maha suci Tuhanku yang a'la tinggi. Nah ulun terendah bener nah pian tinggi, wa bihamdih, dan pujian kepadanya. Han sambil dirasa-rasalah.
Intinya buahnya daripada sholat itu rasa dekat dengan Allah Ta'ala, itu nang ianya padahal, ya kan? Kalau bahasa yang lainnya tuh khusyuknya itu, nah, ya kan? Karena khusyuk ini merupakan ruhnya ibadah, ruhnya sembahyang lah. Jasad tanpa ruh maka jasad kada berfungsi. Salat kada khusyuk atau kada ada rasanya, seakan-akan hanya sebagai penggugur kewajiban aja. Dan jadi bagaimana kita, makanya sembahyang ini perlu latihan terus untuk meningkatkan kualitasnya. Zohirnya sudah pas, batinnya pulang. Fikihnya sudah pas, tauhidnya pulang kayak apa. Nah ini kata saud ke fikih, kata saud ke tauhid nih katanya, ya Allah. Fikihnya sudah kita praktekkan, tauhidnya pulang kayak apa? Penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu sujud tuh, nah. Jadi sujud ini melajari kita untuk menghilangkan sifat kesombongan. Nang kayak ini nah, hendak bersombong-sombong lah. Ya Allah, kepala aja ku andak di bawah, buritnya ke atas. Nah jadilah kada sah lah amun burit lawan kepala sama tingginya. Kayak betul? Kadang aja lah. Peti harap kok ngarannya. Apalagi parut genol. Kadang aja lah. Kalau mau nanya kurus benar ya Allah bisa tuh. Nah itu kada boleh, itu harus burit atau pantat dikatasakan ketika sujud, ya kan? Kalau ada orang yang menggambar itulah sujud itu adalah mengeluarkan masalah-masalah kita, ya Allah, yang dari atas semua tak keluar, tak guguran ninya ke pasujudan itu mengilustrasikan nih lah ketika sholat itu masalah-masalah kita tuh terbuang, tak guguran ninya, ya kan? Nah ketika sujud itu terguguran. Nah nangka itu lah diantara hakikat sujud. Kan bujur-bujur kita sujud itu, nah, penghambaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah sudah. Yang kedelapan dari rukun salat adalah duduk antara dua sujud. Ya Allah, imbas sujud kan Allahu Akbar, duduk antara dua sujud. Nah, duduknya ini tasarah aja kayak apakah dulu. Ini masalah rukunnya dulu lah. Duduknya kayak apakah? Hendak kayak ini kah? Hendak kayak ini kah? Misalnya nih lah, terserah aja. Nah, tapi kesunatan duduknya itu duduk iftirash ngarannya. Nah, duduk iftirash adalah burit pantat diandak di batis kiri. Lah, lalu batis kanan ditegakkan kayak ini. Nah ini kesunatan, namanya duduk iftirash ngarannya. Nah jadi semuaan duduk dalam sembahyang ini kayak ini semuaan nih, semuaan duduknya kayak ini kecuali terakhir aja ketika tahiyat akhir. Nah kesunatannya tuh, nah kesunatan cara duduk tuh, nah semuaan sembahyang kayak ini kecuali tahiyat akhir, maka kesunatannya tawarruk. Nah tawarruk itu buritnya langsung ke lantai, batis kiri serong ke kanan, batis kanan tegakkan nang kayak ini, ya kan? Nah tegakkan nang kayak ini kesunatan lah, kesunatan. Nah, jadi menambah-nambah pahala cara duduknya nang kayak ini. Jadi ketahuan orang tuh hendak habis sembahyang atau kada apabila nang kayak ini hendak habis tuh berarti. Kalau bang pian datang lah masbuk ngadanya berapa rakaat, imam nilah aja lihat duduknya, mun masih kayak ini kada habis lagi berarti. Apabila kayak ini sudah ini terakhir nih berarti nih, nah, ketahuan tuh. Nah saja bujur imamnya lah, musia nang kayak ini salam sekalinya, mah dibunuh. Ya kan sesuai itu dah. Nah lah, jadi kayak itu cara duduknya tuh, nah iftirash lawan tawarruk. Nah jadi kewajibannya itu asal duduk aja dulu, nah cuma kesunatannya pulang. Terus yang ke-9 duduk tahiyat akhir. Nah
Lah, jadi duduknya aja terserah aja kayak apakah. Nah tapi kesunatannya ya tawarruk tadi, duduk tahiyat akhir. Nah ya dicontohkan tadi kesunatannya ya nang kayak ini lah, pantatnya langsung ke lantai. Nah ini kesunatan. Kalau bang bian kena haulan lo sembahyang misalnya berjamaah sasak benar jamaahnya hendak nang kayak ini tak kawan atau tak tindih misalnya kesasakan benar, jangan dikarasi bian kasihan kawan, maka wakal seorang kayak drum misalnya biar ya kayak ini aja selawasan. Nah langsung kayak inilah. Nah jadi nah ini sembahyangnya lah, sembahyangnya. Nah sudah tahiyat akhir tadilah duduknya nang kayak itu. Lalu ke 10 tahiyat akhirnya, tahiyat akhir ke 10 tahiyat akhir. Nah tahiyat akhir itu adalah membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an. Ya, terus ada yang ngamain. Tuh, terus nanya. Minta maaf, anak ulun di Yaman nelpon. Di Yaman. Jauh jadi kadang-kadang ditangkat. Dari Yaman Hadramaut. Jauh benar. Nah ya sudah. Jadi tahiyat akhir itu adalah membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Kalimat Allah itu berangkat tunjuk nih nah, sunat hukumnya berangkat. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai situ tahiyat akhir tak? Lah, sampai situ. Nah, sambungannya ya rukun ke-11. Ke-11 salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tahiyat akhir. Ya sambungannya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, sampai situ. Lah, nah wa ala ali sayyidina Muhammad hukumnya sunat ab'ad. Apabila kada terbaca maka sunat sujud sahwi. Dan sambungannya nang kama sholai ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim nang kama itu nah sampai majid itu sunat hayat. Ya kan hukumnya sunat hayat. Apabila kada terbaca kada apa-apa, kada jadi masalah. Kadang menjadikan sujud sahwi, ya kan? Nah ini nang rancak kita amalkan tuh ketika sembahyang tarawih, ya kada? Pakai kama lah, sampai majid lah. Mun ada imam sampai majid, esoknya sako ampihan orang sembahyang situ. Nah kalau bener aja, boleh aja, ya kan? Nah, karena itu sunat hayat ngaranya. Jadi minimal yang kita baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cuma wa ala ali itu bukan rukun, sunat ab'ad. Lah, sunat ab'ad. Nah, jadi wa ala ali sayyidina Muhammad itu kesunatannya itu di tahiyat akhir. Lah, bukan di tasyahud awal atau tahiyat awal. Jadi kalau tahiyat awal itu bacaannya ya kan sampai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, langsung naik rakaat ketiga, jangan ditambahi wa ala ali sayyidina Muhammadnya. Kada ada kesunatan. Yang ada kesunatan nang wa ala ali sayyidina Muhammad itu di tahiyat
akhir. Di tahiyat akhir aja nah ada. Makruh hukumnya. Kadang membatalkan juga bang. Lah ini bukan rukun bang. Ya kan? Makruh. Jadi makruh di tahiyat awal itu menambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Makruh hukumnya. Kenapa? Karena ada kesunatan. Yang ada kesunatan itu di tahiyat akhir. Lah, ayo dicek karena tahiyat awal bin sampai mana? Jangan sampai wa ala ali. Lah, karena aja di tahiyat akhirnya aja. Nah, karena ada pembahasan sunat hayat itu situlah. Nah, itu wa ala alinya di tahiyat akhir, bukan tahiyat awal. Nah, jadi tangan ini kesunatan, ulang lah, bukan rukun lah, kesunatan. Setiap hendak tahiyat awal ke tahiyat akhir kah itu sunat tangan kanan beganggam badahulu, beganggam badahulu. Ya, tinggal mengangkat telunjuk aja lagi kena. Ya kan? Tahiyat awal berarti di sembahyang 3 dan 4 rakaat berarti kalau nah itu sunat beganggam badahulu. Nih misalnya kayak tadi lah. Nah, beganggam badahulu. Ini hendak tahiyat awal. Nah, tahiyat awal ke tahiyat akhir kah? Sunat beganggam badahulu kayak ini. Ini beganggam badahulu. Jadi ketika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tinggal mengangkat ini aja lagi. Jangan ini mun kayak ini kan ada patah sunat langsung nah. At-tahiyatul mubarakatus. Nah, kayak ini nih. La at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ya. Sahaja cuma kada pahala sunat. Jadi kalau tahiyat awal kata tahiyat akhir kah? Tangan kanan sunat berdahulu begam. Sebuting aja lah. Amun dua kena betaroh. Besion kena nang kanan aja kiri tetap ay. Nah, batu mah andak tangan ini pulang di mana ujung lutut kita, di situ ujung jari kita. Nah, ini nah. Kayak ini. Kadang nang kayak ini, tapi kesunatan. Jangan jomong dibahas kada sah jangan itu mah andak. Mohoratnya. Kesunatan. Nah, di mana ujungnya itulah ujung jari kita. Lah, ada jenong kayak ini loh. Kan apa-apa ya, cuma kada bahas sunat. Kayak ini bisa nak gugur. Nah, jadi kesunatannya di mana ujung jari, di situ ujung apa artinya nih lutut kita nih nah kayak itu. Nah, kesunatannya kira-kira kalau semua penggaris lah ya Allah. Dikira-kira aja kayak itu nah. Nah, jadi sudah mandaknya nang kedua tadi badahulu diganggam kesunatannya. Nah lah bahulu ganggam lalu karena ketika kalimat Allah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna ini diangkat telunjuk isyarat kalimat Allah tauhid tadi Allah ya kan insyaallah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna. Nah ini terus saja telunjukan kayak ini ya kan udah menit guru aja nong beguyang-guyang tuh apa aja putar-putar kayak itu nah. Itu bujur aja jua mazhab yang lain. Ini ada 3 cara mazhab. Kalau mazhab Syafi'i hanya sekali itu aja. Sekali kalimat Allah di asyhadu alla ilallah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna. Terus aja kayak ini. Mazhab yang lain ada setiap kalimat Allah naik bergerak. Lah at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ada Allahnya kalau setiap kalimat Allah naik. Nah, apalagi assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Nah, pokoknya khatib Allah tuh. Ia menaikkan ujung jari. Ujung telunjuk lah, telunjuk. 2 adalah yang ketiga bergerak dari awal sampai akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayuhan nabiyun. Mungkin kita kada tahu tuh apa aja mainan nang apa gitu. Kita kada tahu. Mungkin mazhab orang nang lain. Ya kan? Mau di sini kada pang di Makkah pang lu pang banyak orang mazhab loh, orang daerah macam-macam mazhab. Nah, jadi kita tahu tuh, oh ini mazhab nang ini mazhab nang itu. Mau kita mazhab Syafi'i sekali itu aja. Asyhadu alla illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sampai habis. Nah, ini kasunat
kesunatan, bukan rukun, kesunatan. Menambah-nambah pahala lah ketika tahiyat akhir tadi lah. Nah, sudah tahiyat akhir. Nah, ke-12 rukun salat adalah salam yang pertama. Salam yang pertama. Jadi salam itu adalah membaca assalamu alaikum. Nah, arti salam itu membaca assalamu alaikum. Warahmatullahnya sunat. Menoleh ke kanannya pun juga sunat. Kalau salam yang kedua samuannya sunat. Bacaan assalamualaikumnya, warahmatullahnya, nelok ke kirinya pun sunat samuan. Nah, supaya tahu nih di mana nang wajibnya, di mana nang sunatnya. Lah, jadi salam tuh itu aja, assalamualaikum. Dah. Bekantut hal lagi gak ada guman. Assalamualaikum. Ya. Salah. Tuntung sudah. Aduh Pak, cuma jangan disambung ke kiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka sudah batal. Aduh boleh lagi disambung, sudah batal. Lah. Nah jadi gitu. Boleh sudah. Ya kan? Sah sudah kalau tuntung assalamualaikum. Nah, untuk kesunatannya pulang caranya, nah ulun dilajari lah. Menoleh kanan dan kiri itu salam itu membacanya tuntung di muka. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi di muka habisakan. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah ulun dilajari kayak itu. Cuma kadang menyalahkan orang yang macam-macam loh. Ada orang assalamualaikum warahmatullahi. Ada jual kumnya ke sini. Apabila kumnya ke kanan, hati-hati dada jangan sampai tergerak. Kenapa belum tuntung lagi? Amun tergerak betal. Maksudnya tergerak karena berarti ya kan wajib menghadap kiblat itu dada. Ya kan dada ini nang wajib menghadap kiblat. Menuha sunat aja menghadap kiblat. Kalau bang pengen sembahyang sambil melihati cacak bakalahi, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, boleh lah, boleh, cuma makruh. Tuh kadang menghadap kiblat, muha sunat, yang wajib tuh dada. Ah itu pulang lah. Jadi boleh aja, apabila boleh kalian sembahyang Allah itulah. Bingung juga kita. Cuma menurut fikih sahaja, menurut fikih nih. Nah dada yang wajib masalah menghadap kiblat nih. Nah jadi munfian lah kumnya itu bergerak, nah itu hati-hati tak. Makanya tadi guru dilajari kayak itu kumnya habisakan jadi muka jadi tergerak kada tuh kan jadi masalah lagi karena sudah tuntong. Makanya kayak itu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tergerak kada jadi masalah lagi. Tuntung sudah. Tapi assalamualaikum. Nah ini hati-hati nih belum tuntung tergerak. Nah makanya kayak itu guru melajari lah. Nah tapi itu serah aja. Cuma kayak itu aja kan lah bagusnya di muka aja kan aman bian. Masalah dada ini tergerak kalau jadi masalah lagi. Nah jadi kayak itu aja sudah untuk kesunatan cara membaca salam. Baca salamnya kayak itu. Nah sudah. Lalu yang ke-13 dari rukun salat adalah tertib. Nah tertib ini aturan aja. Artinya dari awal nang berdiri tegak tadi tuh sampai selesai ini jangan terbulak balik. Berarti itu ngarannya tertib ngarannya. Tertib ngarannya. Nah jadi 13 tadilah. Ayo kita ulangin lah. Ini ingatakan yang 13 yang rukun ini berarti yang lainnya hukumnya sunnah. Coba satu berdiri tegak bagi yang mampu. Yang kedua ini bisa jatuh ubah nih lah takbiratul ihram. Yang ketiga nih niat. Itu sama aja karena dalam satu gawian takbir dengan niat. Yang keempat membaca Al-Fatihah. Kelima ruku. Keenam
i'tidal. Ketujuh, sujud. Kedelapan, duduk antara dua sujud. Kesembilan, nah ini rancak bisa tertinggal nih, duduk tahiyat akhir. Jadi duduknya itu wajib untuk tahiyat akhir, jangan berdangkak kayak itu nah. Nah, jadi kesembilan ini rancak pian orang tertinggal. Jadi kesembilan rukun sholat adalah duduk tahiyat akhir. Kesepuluh tahiyat akhirnya. Ke-11 salawat kepada Nabi. Ke-12 salam yang pertama. Ke-13 tartib. Wah, dapat 100 semuaan. Kan jadi itu ingatakan yang 13 ya kan, daripada rukun salat disertai dengan syarat-syaratnya tadi ya kan. Insyaallah mudah-mudahan sembahyang kita semuaan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan berbuahkan daripada keimanan, ketakwaan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sembahyang kita diterima oleh Allah taala, mudah-mudahan kabul hajat dan doa, panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, mati husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadiniyat wa ala masallu salih wa hurmatin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarrabatil lana fi dinina. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati manna ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Diundang semuanya pengajian bulanan malam Kamis di muka ini di rumah ulun. Semua lakian binian